Ar ser ar y stryd Dwi'n gweld llawer o wahaniaeth rhwng sgwennu caneuon fel caneuon i'r grŵp a caneuon be sa bobl yn galw'n gerddi talwn y beirdd neu beth bynnag I fi caneuon ydyn nhw I gyd Dwi'n meddwl pan ddoes I fi i Gaernarfon gynta ges I ofyn I fod mewn tîm talwn y beirdd oedden nhw'n dechrau tîm talwn y beirdd yma ac dyna sut nes I ddechrau'r busnes sgwennu cerddi neu limerics a bethau, dweud y gwir. O'n i'n di meddwl am wneud hynny o blaen, ond o'n i'n weld o'n jyst yn estyniad o busnes sgwennu caneuon. Roedd dyn bach yn byw yn Hong Kong. Oedd yn hoff iawn o chwarae ping-pong. Doedd gynno fo'n bat. Na fail come to that. Dweud gwir, oedd y chwarae fo'n wrong. Mae pobl wedi sôn am rhyw odl of Greenaidd, wel, am belli pobl wedi sôn am. Dwi'n yn gwybod, dwi wedi cael dipyn o stick gen bobl fel Gerallt Lloyd Owen dros y blynyddoedd am odle fel neis iawn a creis iawn. Y tasg gaethon ni yn yr talwn y beirdd ystalwm oedd un bore wrth fwyta fy nghreision. Ac wedyn o'n i'n methu meddwl am lot o eiriau I odli efo creision os o'n i'n mynd I ddefnyddio odl ddwbl. Wedyn nes I nôl i'r hen Gymraeg a dweud un bore wrth fwyta fy nghreision. Mi sylwes I fod un o'r gweision, di pwyr un y llaeth a beth sy'n y waith. Do ben aeth o'n y siwgr I'm yn neis iawn. A wedyn dwi'n cael lot o stick am ryw odle fel yna, ond dwi'n meddwl gyd yn ychwanegu at y peth, dwi'n meddwl. Y rheswm bosib gyhoeddio, dwi'n meddwl, di oherwydd mae stwff poblogaidd. Mae yna ganeuon, da ni wedi clywed, ac maen nhw yma hefo cordia yn barod I bobl eraill I canu nhw hefyd, a maen nhw'r math yna o ganeuon. Hefyd mae farddoniaeth gyfoes, ddychanol, ddigri, ysgafn sy'n llawn hiwmor, a da ni'n brin iawn o'r math yna o beth. Mae genno fo I lein arbennig I hun o hiwmor, dwi'n meddwl. Dwi'n neud o mewn hindda a glaw. Gynnau fwrdd fiberglass gyda llaw. Dwi'n teimlo mor llon yn reidio a don. O, syrthio di'r testyn. Splash! Aw! Gynnau go ryw steddfod I lawr yn Llandeilo. Noson mewn bar yn fanno, Geraint yn darllen rhai o'i stwff, pigo rhyw bapura am ag acw lle. Ac lle yn morio chyrthyn. Ac hyd yn oed yn cael ein cor, deud hwnna eto. Os ti'n ddim yn aml iawn, mae bard yn cael ein cor yng Nghymru. Un flewog ofnadwy o fanna. Blew llwydaidd a hir fatha lama. Ti'n flew dros dat I gyd, holais I yn ddi hyd. Dyw na, meddai hi, dwi'n foel fama. Un peth sy'n wahanol am y llyfr yma I lyfrau barddoniaeth ydy mae'r llyfr yma ar gael mewn dau wahanol fersiwn, sef un fel hyn, llyfr bydwch chi roed ar y silff a'i agor o, ac un fel hyn efo sbeiral. O'n I wedi rhoi y cordiau'r gitar efo'r caneuon y grŵp yn y cefn. A wedyn does am byd gwaith na trio chwarae gitar efo'r llyfr o caneuon pan mae'r llyfr fel hyn. Dych chi'n gorfod wasgu allan nes bod y tudalennau gyd yn syrthio allan. Di hyd yn oed Alan Llwyd ddim mewn cyfrolau efo sbeiral. Mae 2 bint yn drytach, ond be di 2 bint yn de am sbeiral? Fe gwelais yn yr Herald ymhlith yr hysbys man. Feirdd, ydych chi'n cael trafferth wrth geisio sgwennu can? Ydy'r awen yn diflannu a chithau ar ganol cerdd? Wel, ydy braidd, meddyliais. Mae yna rei pobl di cwyno am y pris bod o'n 4 punt a ceiniog, ond o'n i'n meddwl bod o'n lot mwy hwylus bod o'n 4 punt a ceiniog, achos os di rwy'n yn mynd I siop ac yn prynu llyfr arall am 2.99, mae o'n 8 punt, a does ddim rhaid nhw ffuglan efo newid. Neu ar y llawer all os dyn nhw just yn prynu hwn, 4 punt a ceiniog, maen nhw'n cael 99 ceiniog yn newid, sy'n lot o newid fod yn prynu rhywbeth arall wedyn, medran. Fel arfer, ydych chi'n prynu llyfr am 2.99, ydych chi'n cael rhyw ceiniog yn newid y da'n byd, na chdi. So mae hyn yn rhoi y peth sy'n dda i'n byd i'r siopwr, fo sy'n cael y ceiniog sy'n dda i'n byd. Dych chi'n cael llyfr a 99 ceiniog. Pan oeddwn i'n mynd drwy'r Hos Lan, mi basias I hen garafan. Ac ar fy ffordd nôl, mi basias I stôl. Mae tro ola I mi fyta bran. Mae yna lot o sôn am y pris ag am y sbeiral sy'n reit dda, achos mae'n tynnu sylw oedd ar y stwff sydd I mewn i'r llyfr, so mae'n cael lot o siarad am y llyfr, ond heb ddadansoddi'r peth yr fanwl. Ac mae holl stwff Geraint Llyfgrin heb lawr pethau ofnadw wael ar gael yn eich siop lyfrau lleol.